Elia tariane koruku James Bundi mbane korusirate T21 igenda member ya sirate T21 ayona tuachire iga otuachire koroberio oyo minto na akoirana chane ti kiagero to konyire asitwarenga sa kongu otorete ire chibese baketwanyore 24 okomente epona 31 ichimbivitis tigeto mwe libagarinde agende mutwe egerato konyera ubutaka nobo gitobwate chinga chito abarimi bonsi abamure iga moigwete n'abarimi esoni yengima asama abirino akiro mungino oyo egere toche konyora obunda kurwase echaye ito ya gotobwene to kera mone kiagera kende tiyo tobwate toko ni uchiso kotonya chibese kiagere cyane reti garte story Kibeni omuremi oti 001 Nyekuro rero atora kurigereria ngaiye kemergia ito kiecha giatuikirie na kurigereria omotara gitoito nki atokoreire ekenene gisetwa mwete miaka 3 na kero tokorigeria miaka 3 okorire gasie nene gotwa renge echa siringi 17 agatoira siringi 20 otoire siringi 24 eponas ngakie monere toire tu siringi 36 tokamaya koira ni burimo paka siringi 7 lakini ekaraso etororo nabo twakinete paka siringi 31 na somon na ande muna twarigereirie orusi ria barimi abanga so koire ja sokouru o bairanire echaye tu iranire KTTA twarigereirie ebintu mbiro tuibure biarengo gokwanwa amangana buna echa emerimo gwagore tugwemete akero bachite kogendo bakanyote pastor chim abatungainire number of college bagatungaina bakaira chibesi nyinge kogo bakagora chie kachinke barabuna ba director bayiba so etororo banje tumuremi batenene kitete gotanga chie katwetu ni chinke akero baji gotabunga bono bacha gotanga chi propaganda ngaboni chie bori muboria mbaraonia gontoroche gasi bakora bunerengia nande gento nago sababa lemi wa minto ekero bantu batenene bakorio bo director tigabarete pass records chiaba saba kolire akagera buna torega abantu mbaro batamati none kemerike nkikere manda mweka twa murige director kurwase twa murusiti kuru school gocha na kora binte binene record yaye komonia ekero tokorigeria abande twachi gusaba track record yabo yasinyire ibasororo amatoke abo twajeronga na matoke amaya sana nande kera matoke abaira maya kera matoke abaira maya igaba teregita ababa nyibaswa yagerira abana baito bakwenda giskuru gente getangani yagarira abantu bari barenge insasi nindi batirire gorake igo ase chaito te basa korentero siasa motivwe cha tito basa konyentero siasa gente getangani no embanto bande bate korente buruburu ase chaito tito gochiko banchira bacha kotorentere buruburu kogero moto bwecha no ro koiro mwana school abari mu basomire bachire muturu motivwe cha korereki o baikire sibaikire abana miti abaraiga no motivwe cha korereki o basomire amarita batengana anunda abari me baigane ande bachiko toimo abangina baito kamoranje motiga kerebi twasabire ande tokata batara kitabakoro ntotageti tutageta batera kitaba banyi barengo batoletire nentu twararekanira abantu akinyasa olitogo saba atobwatesie ta totiga etogo saba botukonomo gasoma tere kitoito na ende egento giakabere etogo saba echa yaito twoye rukawaita buna liritu abekere tukisa kiritu abekeire mapeme cha yaito tekorarekana abangina mbabwata abana na nengo kamatole ekaro toko buta tundu bali kurumambi mbaka mara gabo matara kitato inyole manyanga to chandegete eti gwani ndira toko rwachise cyabo tuko ekina kiega ndo turago saba nando to inyorira ne gocha ocha kotoro asali chisa toko beke toko rusi wetu ndibali ko ndoko buta wetan chisa kianda omotara kita twago sabire egi akabere oinorori chane eti nyambane omotara kito ito akoro kuchane eti nyambane na ene ntutaka timotera kitonde gwetaniera abangi nabo asiriria tango mongi na karabi byoka